przeżywam Twoją mękę i śmierć. Nie wiem, za co tak kochasz mnie. Kupiłeś mnie, gdym grzeszny był, za cenę swojej krwi. Wskaż mi drogę, po której mam iść. Bądź oparciem, gdy trudno będzie mi. Gdy zmęczony będę pracą dnia, spraw, bym przy Tobie trwał. Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Łukasza. Niedziela Palmowa, czyli Niedziela Męki Pańskiej. Dwa wydarzenia w jednym święcie. Uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, kiedy witany z wielką radością, i męka, kiedy to Chrystus przez tych samych ludzi zostaje odrzucony, wyszydzony i skazany na śmierć. Jakże często człowiek czyni podobnie. Z jednej strony raduje się, wychwala Jezusa, a za chwilę potrafi tego Chrystusa odrzucić, skazać Go na śmierć przez swój grzech. Wpatrując się w mękę Chrystusa, słuchając jej opisu, starajmy się przemieniać nasze serce, abyśmy nie oddawali męki, cierpienia Chrystusowi, który z miłości dla nas wziął krzyż i na nim umarł. Nie wiem, za co tak kochasz mnie. Kupiłeś mnie, gdym grzeszny był, za cenę swojej krwi. Wskaż mi drogę, po której mam iść. Bądź oparciem,